Hnub no kuv ho yuav tuaj piav txog ob tsob tshuaj. Ob tsob tshuaj no muab coj los sib tim ua ke. Ob tsob tshuaj no kuv yuav piav raws li kuv kheev siv yom, tiam sis ua ntej thov zam txim txog ntawm cov laus uas lawv txawj txawj lawm. Yeej muaj nej cov laus txawj txawj lawm peb thiaj li paub me ntsis los ntawm nej xwb, tiam sis mas nej ho tsis tham kuv ho muab tham no los ho thov zam txim rau ntawm nej thiab. Nej cov laus ntawd uas sib paub lawm nej ho paub pes tsawg yam no los nej ho muab tham tham rau hauv YouTube thiab. Es tom ntej no peb cov hluas yuav nrhiav tshuaj ces cia li mus tshawb hauv xwb, toob kas yam tshuaj twg no los yus cia li mus nrhiav hauv xwb, yam twg yus paub tseeb lawm no ces cia li coj mus siv xwb, thiaj ho tsis laj laj nrhiav rau nej cov laus, rau qhov ib leeg nyob ib rab teb, ib leeg nyob ib qho deb deb, ces yog tias nej muaj lub siab dawb siab zoo nej ho muab tham tham los rau YouTube los no ces tom ntej no ces peb cov hluas yuav toob kas tshuaj yam twg no los cia li mus tshawb rau hauv, los yog tias mus tshawb rau hauv es muaj yam tshuaj twg yus ho xav yuav, xav kawm no los cia li kawm rau hauv xwb, ces muaj mob muaj nkeeg ces yus cia li mus muab tau yus los xwb. Peb Hmoob thiaj li tsis laj laj sib nrhiav yom. Raws li kuv lub siab xav ces kuv xav li ntawd yom, tiam sis qhov ntawd yog kuv lub siab xav xwb. Ntawm no kuv ho muab tham tham txog ob tsob tshuaj no. Muaj ib tsob mas yog peb Hmoob mas hu ua tsob mos hav no, tsob mos hav nyeg tsob no na yom, Hmoob ib txwm cog ua tshuaj. Yeej zoo ntau yam tiam sis yus kuj tsis paub siv ntau yam thiab. Ces raws li kuv pheej siv thiab tau me ntsis ntawm cov laus muab coj los khaws qhia yus siv ces yog tej zaum yus ho mus ua txhauj dab tawm lauj, los yog tej ua dab tsi raug rau yus txhais tes txhais taw lauj, tej es ho doog ntsuab lawm lauj, ho txhauj lawm lauj no ces ho txhauj pob qij txha lauj, los yog ho raug me ntsis pob txha lauj, raug nqaij doog ntsuab lawm no ces muab coj los qhwv yom, tsob mos hav no yom. Ho tsob luam laws ces peb Hmoob ib txwm, muaj ib tsob ces yog tsob luam laws na, ces peb Hmoob ib txwm cog thiab coj los teev ntshav noj, coj los ua kom ntshav ciaj. Tiam sis tsob no raws li kuv, kuv kuj muab coj los siv qhwv ib yam, yog tias raug tes raug taw los yog li cas doog rau hauv lawm, tsis yog raug nqaij to ho yog raug pob qij txha lauj, sav pob qij txha lauj, tej ntawd li raug tej nqaij doog dub ib yam li ces koj muab ob tsob tib ntxiag na coj los de cov ntsis mos mos ntawd coj los, cov mos hav los de tib yam, cov luam laws de tib yam, coj los tso ua ke ces koj muab tsoo mos mos ua tib pob kiag xwb na, ces coj mus xwv kom ua de nplooj tsawb los qhwv rau es koj mam coj mus xwv rau kom uas nws tuag zog es sov so kub lug ntawd koj mam coj los qhwv rau nws zoo sai tshaj dua uas koj cia li qhwv tib yam xwb na. Mas raws li kuv xav xwb na, mas tsob mos hav mas nws pab rau yus qhov nqaij mob thiab qhov nqaij doog ntawd kom txhob doog, kom rov qab nqig mus txhob doog na. Ces yog muaj tsob luam laws pab thiab no ces tsob luam laws ces kho sab phob yus cov ntshav na, ces kom cov ntshav rov qab yaj zoo tsis txhob ua ntshav tuag rau nyob rau hauv. Ces yog koj muab ob tsob ntawd ua tib pob no no ces nws yuav zoo sai dua rau yus yom. Raws li kuv kheev siv los lawm xwb na, mas kuv siv li ntawd, es kuv ho muab tham tham rau hauv no, seb leej twg ho tsis nyiam no los kuj ho thov zam txim os. Ho leej twg nyiam no los ho tej zaum cov peb cov hluas na mus ncaws npas lauj, los yog mus ua hauj lwm dab tsi tej lauj, pob zeb pob ca lauj, pob ntoo lauj, tej ho ncaws taw lauj, ho doog lauj, los yog ncaws npas tej ho txhauj pob qij txha pob caj dab taw tej lauj no los ho muab coj los qhwv li ntawd rau zoo tiag ces tau nrhiav kiag kom tau ob yam yom. Peb Hmoob yeej cog muaj nram nyob hauv zej hauv zos, nrhiav kom tau ob yam coj los tsoo ua tib pob qhwv yuav zoo muaj ceem dua uas koj qhwv ib yam xwb yom. Koj ua dab tsi tej raug tes raug taw ho doog rau hauv lawm li ntawd, ces koj coj mus los yog sav lawm ntawd na, ces koj coj mus muab nrhiav tau ob yam ntawd coj los qhwv ces zoo sai dua uas koj qhwv tib yam xwb na. Txog lam peb Hmoob cov laus raws li uas kuv kheev pom thiab kheev hnov lawv qhia rau kuv los mus ces lawv muab tsuas muab tib yam mos hav ntawd xwb na. Tiam sis los rau tom qab no peb cov hluas peb kuj muab cov hluas lawm coj xyaw rau thiab, ces qhwv ces zoo nkaus li nws ib nyuag zoo sai zog uas qhwv pob mos hav xab phob xwb yom. Raws li kuv siv mas kuv siv li ntawd. Es seb nej leej twg ho xav kawm no los kuj ho hnov mloog tas lawm ces kuj ho cwj tseg thiab yom. Leej twg ho xav tias ub tej niag no ces lam dag xwb no los kuj tsis ua cas, tiam sis kuv hais yeej tsis dag, ua li kuv hnub kuv hais yog kuv ces nws yeej tsis txawj dag ces yog tsuas hais raws raws li qhov tseeb tseeb uas kuv kheev siv es ho pab tau rau yus ntawd lawm xwb no xwb na. Ho tham li no tso rau hauv YouTube no, leej twg ho xav mloog no los kuj ho mloog coj mus pab rau yus tej me tub me nyuam, me nyuam ces me nyuam txhob pob, nce xyoob nce ntoo, ces tej zaum ho txhob ub txhob no lauj, tej ho mus txhob pob tsoo raug ntawm tej nqaij doog lauj no ces ho yuav tau coj mus qhwv. Ces raws li kuv qhwv ces qhwv li no, nws yuav zoo sai zog uas yog koj muab tib yam xwb yom. Muab tham tham li ntawd los tso rau hauv YouTube no, seb nej cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij ib tsoom Hmoob sawv daws leej twg ho txawj dab tsi no los ho muab tham tham li uas lawv cov Hmoob siab zoo, cov niam cov txiv siab zoo niaj hnub tham hauv, muab tham tham los rau ces sawv daws ho mloog ces thiaj li nyias thiaj paub nyias, yog yus xav kawm ces yus thiaj li ho paub yus thiab thiaj li ho tau siv thiaj tsis laj laj mus nrhiav kws tshuaj, tej kws tshuaj txawj txawj tshuaj los ib leeg nyob ib qho ces laj laj mus nrhiav tau li. Ces yog muab tham rau hauv lawm no ces tus tsis nyiam ces tsis ua cas thiab yom, yog tus nyiam ces koj mus toob kas ces koj mus nrhiav kiag qhov hauv ces koj mus ntaus kiag lub npe hais tias yus toob kas hom tshuaj no no ces lawv yeej muaj nyob tag nrho rau hauv ces koj mus nrhiav saib yam twg yog tias yus paub tseeb paub txhij paub txhua hais tias yeej yog hom nroj no 100% lawm no ces yus thiaj li mus muab tau coj los siv rau yus thiab, thiaj tsis nyuaj nyuaj rau yus txoj kev khiav. Yog muab tham tham li no rau sawv daws, ua tsaug ntau.